Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent Gâteau Firouzi Plat. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi i tẓidanin yemma ɛzizen, ad nexdem lgriwec i lebɣi n tid akk i t-id-issutren. Donc, nesɛa dagi kilu lfarina. Lfarina ilaq ad tili lɛali-tt, nekk i ssexdameɣ sin, telha. Sɛiɣ rebɛa tɣenǧawin timeqqranin n lxel, snat tpakiyin n la levure chimique, sɛiɣ tamellalt, sɛiɣ dagi snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille, ixef n tɣenǧawt tamecṭuḥt n lemleḥ, ixef n tɣenǧawt tamecṭuḥt n yiɣes n temtunt, une pincée kan akka. Sɛiɣ dagi 250 grammes la margarine, 250 grammes la margarine, ilaq ad tili semmḍet. Voilà, donc ad nkumaṣi, nesmir lfarina, kilu lfarina. Ad s-nernu la margarine. Donc ad tt-nerwi. Ad nessekcem akk la margarine-agi daxel la farine. Donc, melmi tt-kecmeɣ akk daxel lfarina-agi, ad tt-nessif deg uɣerbal, ad tt-nesɛeddi deg uɣerbal. Wamek ad nkemmel akkit ayen i d-iqqimen. Donc, ad tt-sɛeddiɣ deg uɣerbal, ad d-uɣaleɣ. Voilà, donc ssafeɣ-tt-id deg uɣerbal, sɛeddaɣ-tt deg uɣerbal. Donc, la pâte-ines akkagi tetteffeɣ-d lisse, ur kent-tettɛewwiq ara imi ad tt-tmeslemt. Voilà, tagi d l'astuce diɣ i wakken ad iwenneɛ lgriwec. Donc, ad nexdem akkagi axemmuc deg tlemmast. Ad nkemmel qbel wigi. Lemleḥ, yiɣes n temtunt, la vanille. Ad s-nernu la levure chimique. Snat tpakiyin. Ad s-nernu tamellalt. Rebɛa tɣenǧawin timeqqranin n lxel. Rebɛa. Ad tt-nerwi akkagi. Voilà, donc ad tt-nerwi. Donc, heggaɣ-d dagi aman, nnefṣ d aman, nnefṣ d aman n zzher. Donc, la pâte n lgriwec ilaq ara ad tilqiq, ilaq ad taɣar. Ilaq ad taɣar ciṭuḥ. Tagi d l'astuce nniḍen daɣen i wakken ad iwenneɛ lgriwec. Ilaq la pâte-ines ad taɣar. Voilà, donc, akken mi tt-tjemɛemt, akken i kent-id-nniɣ, la pâte n lgriwec ilaq ad taɣar ciṭuḥ. Ur ilaq ara ad tilqiq. Donc, ferqeɣ-tt akkagi les boules timecṭaḥ. Ad tt-ǧǧeɣ ad testeɛfu le maximum 2 swayeɛ. Ad nuɣal ad tt-nkemmel. Voilà, donc melmi teǧǧamt la pâte testeɛfa 2 swayeɛ, ǧǧemt-tt deg ufrijidir axir, surtout deg unebdu, i wakken ur tettfuḥ ara la pâte, xaṭer tesɛa iɣes n temtunt. Donc, ad tt-nfeuilleter tura, ad tt-nexdem feuilletage. Yettas-d iwenneɛ ayen din akkenni, ma yfeuilleté. Donc, nekk sɛiɣ dagi tamacint-iw i 1 ma d 9, tesɛa i 1 ma d 9. Donc, ad tt-sɛeddiɣ i 3, nkumaṣi i 3, ad tt-feuilleter. Voilà, donc sɛeddaɣ-tt-id i 3, sxemmeɣ la maïzena. Ad tt-id-npliyi. Ad tt-npliyi akkagi. akka ad tt-mesleɣ daɣen i tikkelt nniḍen. Ad tt-id-sɛeddiɣ i 5. 5. Ad tt-id-sɛeddiɣ i 5. Ad d-uɣaleɣ ad tt-nkemmel. Voilà, donc melmi tt-id-nesɛedda i 5, i 5. Donc sɛeddaɣ-tt-id i 3, 3, après 5. Ad as-nxemdiɣ la maïzena. Ad tt-npliyi daɣen i tikkelt tis snat. Ssarameɣ kan tfehmemt-iyi-d. Voilà, dagi tura ad tt-mesleɣ diɣen ciṭuḥ, ad tt-id-sɛeddiɣ i 7. 7 i d taneggarut dayen. Donc ad tt-id-sɛeddiɣ i 7, ad nkemmel. Voilà, donc melmi t-id-nesɛedda i 7, i d taneggarut, nkumaṣ ad nformi. Donc dagi sɛiɣ takarṭunt-agi, tesɛa akkagi 20, akkagi 8, 20 sur 8. Donc ad tt-id-neḍbeɛ. Voilà, donc ad tt-id-mleɣ kan amek. Donc ansi ad tt-nefreq akka ɣef sebɛa. Ur d-nettaweḍ ara yiri-agi, ad s-neǧǧ 1 centimètre. Voilà, donc ad ten-nsipar akk akkagi. Donc dagi heggaɣ-d amellil n tmellalt, ad tt-nexdem akkagi, ad t-id-npliyi. Ad s-nernu tikkelt nniḍen. Voilà, donc ad ɣ-d-ffɣen akkagi sin ɛedlen. Voilà, donc ad s-nexdem akka, ad t-npliyi akka. Ad s-d-nernu tikkelt nniḍen akkagi. Ad d-yeffeɣ akka. Ad nessemlil sin-agi s ucebḥan n tmellalt, wakken ma yaweḍ ɣer zzit ur d-yettekkes ara. Donc zzyada-agi ad nseyyi ad s-tt-nekkes akkagi. Voilà amek ara d-yeffeɣ. Ssarameɣ tfehmemt-d. Donc nekk ad kemmleɣ akkagi lgriwec-iw, ad t-xedmeɣ akkit, ad nemlil, ad t-nseggi i lmeqli. Voilà, donc kumaṣiɣ seg lgriwec. Donc ad twalimt, twalimt amek i d-yeffeɣ. Lmeqli ilaq ad yili lqay ciṭuḥ, akken axir. Donc ad t-neǧǧ akkagi ma yuli-d. Ad t-nɛiwen s zzit. Donc wagi ad t-kkseɣ yegga, amek i d-yeffeɣ. Voilà, donc nekk ad kemmleɣ akka seg lgriwec, ad nuɣal ad t-id-teẓremt amek i d-yeffeɣ deg lqeḍra. Voilà, yessetma akken tettwalimt, lgriwec d ayen yewjed. Donc ǧǧiɣ-t armi semmeḍ, xedmeɣ-as tamment, ur txeddmemt ara akken d aḥmayan tamment, sinon ad k-id-yefsi akkit. Donc décorer-ɣ-t s ciṭuḥ n ǧenǧlan. Donc ad k-id-ssneɣ akka yiwet ad teẓremt amek i d-teffeɣ. Donc xfif ayendin, bnin daɣen. Donc ssarameɣ teɛǧeb-akent la vidéo-agi, ur tettumt ara, xedmemt-iyi-d j'aime, encouragemt-iyi, abonnimt ɣer la chaîne-agi, ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.